Khapangni takhuk tai bukhuk song Bisramganj amchai, je Bisramganj je hati tongmani o area base khlaiwi je ADC area ni je boundary tongmani, kubun bongsorokni tumungno ADC area o khoroksa family tongkha, khoroknwi khoroktham family tongkha, hwnkhe abono no ADC amchaino general swnamnani bagwi proposal sogwi obo nogor panchayat swnamna nai tongmani o ADC no, Bisramganj tabuk field ongkhorjak, DM ni team hindi, ADC haphangni team hindi, tei o jaga civil society rok bo haino field o ongkhorwi tabuk joto jaga demarcation naiwi, location naiwi joto clarification khai tongo. Phiyaba field o ongkhormani yagulo belai uanama singsa, omo haino kothoma kai phaikha je ADC o kubun bongsorokni family phano tongkha, nok phano tongkha, hwnkhe abono no general swnamnani, abono no nogor panchayat swnamnani bagwi proposal swi rohorjak, obo tabuk clear wngkha. Phiyaba tumungno ADC o family tongkha, hwnkhe tangwi obono ADC no swbaiwi general swnamnani obo wngwi se maya hwnwi omo haino civil society ni bwkhaktwi kok tisai tongkha. Borok bo haino obono dabi khai tongo, tamoni hwnkha hwnkhe tumungno general o Tiprasa ni family phano tongkha, jesphano tongkha, hwnkhe abono bo ADC swnamwi ridi, omo haino kok achailai tongkha, obono twino tabuk field o ongkhorlaijak, yang youth rok tongo, borok bo haino, do sir sai khna kha de field o ongkhorwi bo hai nukha. Field o nongkhorwi nukmani to positive no, tabuksak jora tamni hinkhe chwng puila DM bai malaikha, DM bai achugwi meeting khlai laikha. Tamni hwnmale chwng miya kaisa memorandum submit khaikha parani wngwi. Hwnkhe a memorandum submit khaimani pore tini chwngno DM appointment rwkha bo je chwng bai malainai hwnwi, hwnkhe chwng thangwi malaikha. Malainai aro kwbangma kok salaimani bisingo DM chwngno permission ma rwkha je aro spot o thangwi a land demarcation nainai bwswk jora tei ADC khopjagwi ya tong, khopjagwi tong a naina bagwi bini officer rokno DCM no ma rohorkha, rohorwi tabuk chwng spot o phainai different place o chwng nai tongo je ADC area khopjagwi tongo, onek disputed area tongo, aborokno chwng nai tongo, tamni hwnkha khe naidi kwbangma jorao chwng kok sayani bagwi amo twrwk twrwk khe thokai tlangwi thangjago hwnwi nani. Hwnkhe ama Khusurwi tonjago. Khusurwi tonjago. ADC jaga khusuro sogwi tongkha. Hwnkhe chwngno abo hai khe deprive khaijakmani chwng nugwi mano. Hwnkhe abo bai, abo hai kokno salaikha chwng tini DM bai. Hwnkhe bo permission rwkha je thangwi naidi, spot o thangwi nainai, spot o phai poito tak phano solve wngya kho, mo just naigramani. Hwnkhe tei waisa haino hai ma achuk lai phinai am hai ma. DM ni phasingo bomo hai positive. DM to positive kheno kok sao je bo. ADC o tumungno khopjak hwnkhe abono nornai, general hwnkhe general no nogor panchayat swnamnai hai da. Bo hwnkha khe DM khe sao direct reject khaio je ADC o je khopjakmani abo general o to hai maya, panchayat o khobwi maya, abo nagar panchayat khai maya hwnwi bo direct no sao, hwnkhe DM hwnkhe to positive sai tongo. Positive sai tongo, hwnkhe aboni bagwi bo bini official rokno bo. Kintu oro demarcation khainai rok ulta pakta haino oro kaisa poribar tongkha, abono no swi rohorkha hai, omo hai khe to nukha sir. Bomo hai. Amo hai khe to borok swimani to age swikha. Abo chwng officially aswk to chwng paper bo nukya kho. Hwnkhe swima to swikha borok, abono swimungno twino chwngbo to tak phaio. Bwswk jor tei confirm khaina bagwi. Hwnkhe chwng DM sir to positive no, bo sao jeta ADC ni jaga, TTAADC ni jaga bo a jaga no tongnai je border agi swnamjakmani line rwmani a jaga no tongnai kebo, kebo yang phaimaya, yang thangmaya, yang. DM sir belai positive, ADC ni je boundary, je demarcation, je area tongo, abo ADC o tongnai, tumungno general hwnkhe general tongnai, ADC ni jaga no kunu dino nogor panchayat khai manglak, omo hai DM ni kok belai DM positive, tamoni hwnkha khe o je local o je cholwi tongmani obo wngkha oino system wngwi tongkha, nai tongdi Jora News, obo je mansa ang norokno phunuknai. Vrindavan Senapati Para JB School, way to 1.5 kilometer under Bisramganj. Subol Debbarma, late Subol Debbarma. না, কিন্তু এটা দান করছে তো উমেশ পাল। হ্যাঁ, উমেশ পাল দান করছে। মাস্টার। কাগজ আমার আছে। না, দান করলেও তো হইতো না। উমেশ পালকে? তাহলে কেমনে দান করতে পারে? আমার কথা শুনো। মনে করো, এই জায়গার নাম হের আছে। হের জায়গাটা আমি কেন দান করতে পারবো? তাহলে পারমিশন ছাড়া আমি করতে পারতাম না কিচ্ছু। দখলে আসলে দখলদারি তো হবে না, আমরা যা করতে পারবো না। আমি জায়গা কথা বলি। Ward number 4, 4। কোন আছে? না, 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 না। কেস চলতেছে বলে, এটা তো কেস চলতেছে। তাহলে এটা তো ডিমান্ড করতে পারে। এটা দান দিছে, এটা কি আপনি সাইলাফ করে। আমি আমার পঞ্চায়েত প্রধান হিসাবে, যতটুকু জানছি, যতটুকু জানা আছে। দেখেন। জায়গাটা, এই জায়গাটা পঞ্চায়েতের এরিয়া না এডিসি এরিয়া? ADC হলে কোনো নো। Tamno tei oro bodol bodol sakra dei, tam bepar. Belai khe hambai ma rwno media rokno. Tini bodol bodol wngmani karon hwnkhe hai chini ADC area chwngno jaga khai rwmani ai jagano nogor ponchayat khainani naimani twi nai chwng miya DM ni thani demonstration wngmani bagwi. Hinkhe aboni pore DM no saka tini obo biyang twi khe borok nogor ponchayat khaina nai. Abono borok area je swnama nokol swnamani abono twiwi chwng tini riwi nailai tonglai da SDM soho khlainai. Bo hai nukha field o phaiwi. Field o phai naimani borok. Kwbwi da nokol. Obo pura nokol ta borok, borok je muchung twi swnamwi tongkha ta. Obo hai ta. Tangwi borok omo hai khe na ADC area rokno. Borok to obo tangwi na bongni jaga kwrwi. Jesa khe mano ADC area no borok nawi borok dokhol khai tongnani bagwi, karon borok to oboidho bhabe borok phaimani Bangladesh ni, abo to srai srai sai mano. Hingkhe Bangladesh ni phaimani borokno government sahajyo khaimani bisingtwi borok oro tong tongo sana thangkha khe. Oro kunu kohoi kwrwi srai srai. Main kok wngkha khe chwng omo civil society hisabwi chwng kwbangma no andolon khaikha o beaini bhabe nornani bagwi. Haiphano borok tabuk government no defense khlainai kwbangma samung tangwi tongo. Chini ADC no swbaiwi borok general khainani bagwi, oboni bagwi se. Nwng khe ADC no general swnamnani rinai da bahai? Na, abo kebo gosinai maya hai se. ADC no kuno dino general swnamnani bagwi rwi manya chwng abo. Tamo khainai? Abono eko joto bwswk dara ain tong, ain dara nainai chwng twiwi. Ain ni mutabek chwng nainai nai. Aswk ADC mamani balogwi thangwi bo 84 rogo je ADC mama balok thangwi bo, tabo sara Tripura no wansuk yawi ADC kisa tongmano sansi uri hai khe chama hai nugwi tongkha. Obo policy tamo wngna Tiprasa no sokomor swnani ADC bairi. Mane mo hwnkhe sudu dopha, kaisa dophano tisawi tei kaisa dophano tikhlainani. Omo nugwi tongo. Tamo ADC area khe development samung tangmaya diba? Nugwi tongo le tamo general khaikhe simi development khainai ba government. Obo to norok jotono si tongo srai srai. Tamo khe sokomonani naimani obosono. Aboni bagwi Tipra hani dopharok joto kubuio tongnai jara leader rok sichanani nangkha. Omono hai siring siring tongjaknai kok ya. Tini chwngbo siring siring tongkha, tini osuk jara sogwiya. Tini joto bachaui, tini omo kunu dino wngwi manglak hinwi se tini o jagao spot o phailaio tini nainani bagwi. Tini chwng nilar khe tongkha mo pha paikha hwnba. Chwng kebono defense khaijak naiya. Chini bwsakno chwngno rakhogwi narwkjakna nangnai. Chini buphani bumungno chwngno sanai hai se. Chini buphani bumungno kebo saglak hai se. Niji kwthang tongkhe se buphani bumung sanan bwle. Thwi buphani bumung sai maya. Aboni bagwi chwng ready wngna nangkha tabuk. O chosma kosom thopnai, ha dopha hwnai, chiriknai, bahai wansok borok, o norok tumungno kwrwi hwnkhe obo kwlai twi khe se nai paijak hamo norok. Borok to tai tam sana abo duniani borok saimano ang tai kebono hamya sana muchungliya. Borok bo jaga phaitung. Tini siya ba mokol nukya ba bongno chwng mokol phunuk rwkha. Chwng kwbangma jagano dokhol khalai rwkha. Khalai riya hai se. Swrai swrai. Tabuk bo paiya kheno rong chwng. Tabuk bo paiya kho chini choba chwng bwkha khamo hai se. Sikok, dagait, bodmais, harmat, bibhinno jono chwng naimaya hai se. Sobo swkama ka hai se. Tamkhe o beaini asroi nai tongnai rokno chwng juthok bai beno chwng bono jeswk phano bebosta ma khainai nornani bagwi. Tongni ADC area chwng wansano twrwk khlaiya bwle. Nwng tongdi ta, ani jaga tongdi ta. Tabuk Nanda Nogoro chini borok kwbangma tongo, abono borok ADC da khalai no khe, abono ADC khalai rwdi ta sono. Ha? Ei Nondonogor chini Tiprasa kwbangma bwle. Borokni kok wngkha tamo, ADC o borokni borok tongkhano abono generate khainai hai da? Borok ei, omo haino bwle purbajar borok je jaga tongo, abo borok map se swnam tongkha. Borok je jaga tongo, a jaga borok nogor ponchayat ma swnamnai. Abo kunu kok tongo. Tini Bisramganj se tini chini sana thangkha Bisramganj se chini ADC se tongo. Champanagar bo ADC tongmani, abono general khaina kha. Tai thik bhabe government thik bhabe action nakha khe tini o jaga o joto nok ma sari hai je hospital bo dan se, bazar bo dan, tini school bo dan. A school boundary o tini nok tangwi tongwi se chwng rwkhalai rohorya kwbangno nokar thani hinya chwng. Hospital boundary nok tango chwng rwkhalaiya hai se. Bisramganj bazar o nok tango chwng kutuliya tongdi kok kwrwi. Development khaidi kaham kok. Tamung khe ADC no general khainani bagwi ba nogor ponchayat khainani bagwi chwng kunu dino sujug subida rwglak. Aswk jora twile chwng wansokjak se hai se. Nograi palaite palaite malik si thangchidi hinjakna nang tongkha. Abo hai wngwi tongla chwng tabuk bebak jagao no. Aboni bagwi takhurok norok bo sisai sidi, norok to jaga jaga thangwi kok thumnai rok, norok media rok, ang nong media rokno ang omono koinani muchungo. Norok justice tamo rutuk di, jonogonni bwskango mokol phiyok ri rwdi norok. Norok thangna ang omono koinai last o. Hambai.